no ang le hano mwrwk ma tongya, yakar ma thangnai. Salsa yakar ma thangnai, o hano ang le hano mwrwk ma tongya, yakar ma thangnai. Salsa yakar ma thangnai. Boni bumung hwnkhe, bwsalani bumung hwnkhe Suku Debbarma. Boni bupha thwimani khakamani khub chwng khakamani tongo. Khakamani bisingtwi chwng kwrwi borok ba Tipra Motha torof theke chini Bubagrani warriors wngwi Bubagra dagijakmani bisingtwino chwng kisisa chubachu rok theke tini samung o bo kaham tongphuru bo jokhon sori hamya wngwi tongphuru bo bono chwng chubachu ri phaikha, ja mantwi mai kisa chubachu khaikha. Aboni pore chini MLA 12 Takarjala constitution ni chini MLA Biswajit Koloi bobo kwcharo phainai nai phaikha. Naya uno bono bichanani kisa yapai kalang haino hai. Haino hai bo chini MLA, chini borom gwnang Biswajit Koloi bo teisa haino hai o samungni bagwi rang kisa rohorkha, chubakha bo khe buini. Hambai ri sini ri hambai ri baya bo joto jaga. Hamya wngthung, ba soi hamya wngthung, nini kwthwi kwthang nono joto jaga no chini MLA chubao, sudu oro simiya. MLA joto boni 12 Takarjala constituency ni bisingtwi joto jaga no bo chubao. Boni je mantwi bo chubao, tei chwngbo boni warrior, chini block ni twinai tei chini nine member tongo. Chini primary committee secretary song tongo, tei local tongo. Abo hai khe chwngbo chubalaio, naikolwi tongo, joto jagao no chwng khwnai khe chwng tongwi manya, Bubagrani dagijakmani bisingtwi chwng hai kheno chuba rwlai. Hwnkhe tei bo sana muchungo lukurokbo, obo hai kheno chini media torof theke khwnakha hwnkhe, obo hai kheno janija bisi ba janija constituency ni bisingtwi jara hamya rok wngwi tongnai rok, bongno bo obo hai kheno Bubagra dagijakmani bisingtwi no borok bo hai khe chubakha hwnkhe belai belai hambai ma rwo, obo hai khe chubalai thung. Jotono no ang koijao ani dophani borok rok, 19ta jatini dophani je Tiprasa rok barani bisingtwi obo hai khe chubalai khe chwng belai kha tongthoknai, belai kaisa kwrwi borok rokno chwng chubakha hwnkhe belai no kha tongthok. Tini oro phaimani khe hai, thangnai 20 tarik April 2024, Moddo Goinamara ADC village bising khopjak, 2 no ward, Pokasodar parao, khoroksa takhuk Robi Debbarma, yakarwi thangkha. Oboni pore tini o bo bini khakamani panda, hai khe ba mwtwi khlaimani sal hwnjago, hai khe ba teredin hwnjago. O jagao no chwng tini phailaikha, bo cancer bemar wngwi thwikha, langma sachulakha swngcharno. O jora chwng phailaikha chini Bubagra chwngno sao. Chini dopha, chini Tiprasano chwng ma chubalainai, ma hamjaklainai. Chwng sudu rajnitik bai simi chwng bathagwi tongna wngla, political bai simi bathagwi tongna wngla. Chwng Tiprasa bai Tiprasa chwng ma hamjaklainai, ma chubalainai. Nini chwng tini o Bubagrani je dagijaknai bini warriors chwng tini phailaio. Bo phainai tini o chini chwng bono ja mansak chwng chubalaijak, bo hamya wngwi tongphuru bo haino. Oboni pore thwimani pore bo chini MLA phai thangbaikha. Bo ja mantwi bising bisa chubai kwlai thangkha. Oboni yagulo haino hai bo tini o bini je muitu khlaimani sal. Je teredino samung tangnani bagwi bo chuba phaikha bini je mansak. Paiphlaiya belai kheno hambai mano chini MLA. Omo hai kheno chini 12 Takarjalani bisingo joto bisio je mansak bini bwkha bai saktharwi bo samung khlai tongo. Tipra Mothani warriors wngwi, Bubagrani warriors wngwi, ang bono paiphlaiya paiphlaiya hambai ma rwo. Omo hai kheno chwng ma chubalainai, omo hai kheno ma chalainai, salsa jotono ma thwinai o swngcharo. Achaikheno je ma thwio. Haiphano belai khe kha khamo, bongni nukhungrokno nugwi. Belai kheno nukhung sochakya, bini chwrai khoroktham tongo, bwrwi kaisa chwla kwnwi. Omo hai jagao chwng bachana nango. Thik no je thwi thanai bo haino bini atma no Isor chubai tongthung. Bini atma no je jaga tongthung, Isor bono chubai tongthung. Je kwthang tongnai rok haino Isor bono chubai tongthung. Chwng mo khe bini nukhungo jephru bipod apod hamya chaya tongo, chwng bachanai, ma bini gana ma bachanai hino chwng tini phailaio. Boni bisingo chini lukurokno bwsani print media ni ma hamjak lainai hino. Ang chini print media no kisa kok samani, bono hambai khe ani kok samani.